Horas marihamuna karongan manang di dia pemaringanan, manang na di huta, manang na di Pangaratoan, manang na di Siatar, di Medan, di Baligi, Porsea, Lagu Buti, Tarutung, Batam, Jakarta, Papua, Kalimantan, Sulawesi, Indonesia, Sudema, narong di Bortibion, Horas ma di hamuna, salam horas ya nau kiting sida putar. Aku na bawa Tuhan muna bawa sana channel onni, channel asli do onni, channel Rusak Diri, kiting sedang putar channel. Jadi mau lihat mari hamuna karongan nama nonton video onni. Jadi aku di sini na bawa Tuhan muna bawa sana, aku ingin manghido syarat Tuhan muna, kira-kira mambainok video di bagasan channel onni. Kira-kira manang na karaoke do, manang na musik pesta do, manang na musik songon musik channel kiting studio itu. Jadi menghidup pendapat, menghidup saran Tuhan muna. Jadi kira-kira saran pendapat, komentar segala macam ijalo kami do dengan sarapak kita marsileanan pendapat. Tulis kamu mah di komentar aja. Jadi mau lihat mari hamuna karongan nungaro hamuna tisonni nalaho menonton video ini. Jadi asa boy hamuna madapot video-video terbaru sih nau. Sa boy adong pemberitahuan na tu hamuna. Klik kamu masa tombol subscribe, klik lonceng. Asa adong notifikasi tu hamuna bahwa sana au lagi mengupload video terbaru tu hamuna. Jadi ima naneng bawa nokku tu hamuna karongan mulate jala horas masih do honokku Tuhan muna. Horas, horas, horas. Bunga na uli, bunga na husus, sayang leau na punaho. Bunga na uli, bunga na husus, sayang leau na punaho. Jadi jalan air honokku, jangan lupa tekan tombol subscribe dan lonceng, share atau bagikan channel Kiting Sida Butar, Kiting Sida Butar channel. Mau lihat jala horas, horas, horas. Gak biar belak-belik hati. Horas berat.